Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhimu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Shaliqin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-babur rabi'u ijtinabil ma'asil batinati. Bab yang keempat pada menjauhi segala maksiat yang batin, yakni maksiat di dalam hati. Jadi pembicaraan kita sudah memasuki pada bab yang keempat. Bab yang pertama semalam adalah tentang akidah. Bab yang kedua semalam adalah tentang ta'at zahir. Bab yang ketiga semalam adalah menjauhi daripada maksiat zahir. Nah, yang keempat ini adalah tentang menjauhi maksiat batin. Ketahui olehmu hai saudaraku yang menuntut akan negeri akhirat, bahwa murad dengan maksiat yang batin itu yaitu segala perangai yang kejahatan dan sifat yang kecelaan yang di dalam hati, dan yaitu amat banyak, tetapi disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin itu 10 perkara. Secara keseluruhan bahwa maksiat batin ini sangat banyak. Tapi kalau menurut Imam Al-Ghazali di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, nah itu diambil nang paling ganalnya yaitu 10 macam. Ujar kita nang 10 nih istilahnya babunnya. Tahu apa babun? Oh, tahu apa babun? Bila orang mau unjun tuh dapat nanggana caranya babun. Ya kan? Nah, ini nang 10 ini babun-babunnya. Nang lainnya tuh banyak saja tapi dianggap halus-halus. Ya kan? Jadi nang 10 ini nang perlu kita perhatikan. Nang 10 ini nang perlu kita jaga jangan sampai itu ada di dalam hati kita. Pertama, syarahut ta'am. Syarahut ta'am yakni sangat gemar pada membanyakkan makan. Yang pertama dalam hatinya nintet, dalam kehendaknya nintet, hendak makan aja nang dipikirkan. Baya bangun guring sudah berpikir hendak makan nang apa. Oh, baya tabun cilak mata nah apa bisukannya hendak sarapan lontong kah atau nasi kuning kah atau gagaduh kah atau macam-macam imbah tuplok iwaknya intalo kah atau haruan kah atau daging kah, ayam kah, hati kah. Nah, belum lagi hanya tabung cilak mata sudah nang dikahandaki itu makan nang apa.
Itu naramnya syarahut ta'am, gemar dalam hatinya tuh hantak yang dipikirkan tuh makanan aja. Tuh nang rancak ibu-ibu tuh ya, imbah bangun guring subuh tuh, ngapa subuh nih hendak bermasak nih, ngapa lauknya nang pacang dimasak nih, nah bisa gitu jadi dipikirkan lagi tuh. Hendak mandai semalam mandai gua, mun mandai batarusan ya teh, ada nyaman gua, mun mandai itu sekali-sekali nyaman, mun batarusan kada nyaman gua. Jadi yang dipikirkan apa tuh? Iya, nah hendak dimakan itu aja yang dipikirkan. Iya, nang hendak dipikirkan tuh nang mengisi parut ini, nang apa nang diisi. Maka ujar Imam Ali karramallahu wajhah, man kana fi himmatihi al-batnu wa natijatuhu ma kharaja minal batni. Ujar Imam Ali itu, man kana fi himmatihi al-batnu fa natijatuhu ma kharaja minal batni. Apa-apa nang dipikirakannya tuh masalah parut aja. Nah maka nilai orang itu apa-apa nang keluar dari perut tersebut. Paham kan ya? Oh, bila nang dipikiran tuh nang apa nang hendak dimakan masuk akan ke dalam parut itu. Nah maka nilainya ujar Imam Ali, orang ini nang apa nang keluar dari parut itu nilainya. Nilainya apa tuh? Nang kuning itu nilainya. Jadi bila pikiran makan aja, maka nilai orang ini nang apa nang keluar dari parutnya. Nah itu pang nilainya. Artinya sama lawan nang kuning nang mengampung di sungai ini ada belain. Amun pikiran hendak makan dia makan aja. Jadi jangan terlalu dipikirkan makan kan. Ya kan? Berpikir sekira nang kayak apa nyaman makan dah. Inya bila parut nih lapar, pian jolot tuh lah. Nang apa nang dimakan tuh nyaman. Tapi bila parut nih masih kanyang, berpilih tuh nya. Mun parut lapar, nang apa aja tuh dianggap nyaman. Buktiakan dia puasa atau tengah hari, parut lapar, ada berpilih lagi nasi dingin gak nyaman. Nasi dingin, jawatan itu gak nyaman. Kenapa? Karena parutnya lapar. Tapi bila parut kenyang, ya Allah, ada tamakan lagi. Makanya mencari yang lebih tinggi lagi rivalnya teh. Mun dipondokan tempe itu aja nyaman. Tempe itu aja nyaman. Ulun di Darul Lughah tuh nah, tempenya saini aja kan. Gananya sajumput mie. Nasinya sedikit. Iya nyaman itu. Kenapa? Karena sedikit tadi Pak. Parut lapar hantam nah kayak ini. Ada keluhan nyaman, tempenya nyaman. Tapi mau sudah balik ke rumah, hantamnya segala macam yang ada, tempe tak ke pinggir. Tempenya tak ke pinggir. Mau di pondok tempe itu Pak, iyanya sudah. Tapi mau sudah di rumah, iya tadi tak ke pinggir jadinya. Kenapa? Jadi kada nyaman lagi karena segala macam sudah ada bahandar, apalagi parut sudah kanyang. Nah maka anggap apa tadi tuh anggap nyaman waktu lapar tadi tuh, wah sudah kenyang itu kada nyaman lagi. Jadi yang pertama adalah syarahut ta'am, gemar, senang pada membanyakkan makan. Maka wayah ini jadi benar tak? Jalan.
Itihi pengantinan tuh jatah 4-5 macam itu paling sedikit tak. Ada yang lebih macamnya. Bahkan dihitung-hitung ada bakso, ada gado-gado, ada sop, ada rawon, ada soto, 5 sudah. Masak habang, masak bastik, bermacam-macam. Mun bahari pulang tuh orang di hulu sungai ini tak, di hulu sungai. Iman Arab Bitin, atau Menarap Wolo, nah kada jauh lawan Guru Danau kan. Itu makanannya lagi kekanakan tuh apa? Ilat sapi, tahu kapan ilat sapi? Nah, anak-anak ini tahu lagi ilat sapi ini tuh. Wadai model nah kayak ilat sapi ini tuh 4-5 buting aja lapisnya tuh itu jangan dibari. Pengantinan tuh. Mun orang-orang hulu sungai bahari tuh. Mun kada ilat sapi walatih, nah tahu walatih juga kan tahu pulang walatih kakanakan wae ini walatih itu ya kata apa tuh baras ya nang kayak popcorn loh ini. Kalau popcorn itu kan jagong, kalau nang baras nang menggelatik-gelatik tuh nah itu narannya apa namanya walatih narannya. Nah itu aja makanannya dahulu. Wayah ini kalau di tempat ulun tuh masih aja pang sebuting macam aja. Bila gagaduh aja sebuting. Bilanya soto aja sebuting. Tuh di tempat ulun tuh masih apa namanya di kampung ulun tuh di hulu sungai itu masih kayak itu tradisinya kada bermacam-macam. Karena apa? Karena orangnya banyak di situ. Jadi bila baaruhan itu bermacam-macam bisa habis ke dalam pakamaibuan. Nah jadi seadanya aja doang balik uang kita wayah ini ya Allah 4-5 macam makanan. Apalagi saruan pulang tuh undangan 3-4 buting ke-3 ke-4-nya makan semuanya. Ya kan? 3-4-nya makan semuanya. Nang sebuting dahulu, nah lontong tak bagus lontong dahulu. Kaina pulang nang sebutingnya soto pulang. Nang sebutingnya pulang kaina rawon. Nang sebutingnya pulang jangan sop. Kan 4 buting. Kaina tang hari pulang di rumah makan naik pulang. Ya kan? Kan berapa kali kita makan sehari? Maka bila kada makan nasi kada dianggap makan kita nenek. Itu pang ngalihnya dah. Pokoknya nasi itu pang makanan pokok. Bila makanan yang lain kada dianggap makan lagi. Biar mie 2 tangkop tuh ngohop tak tapai padahal kan sijen kada makan lagi. Ya kan? Padahal 2 tangkop itu 2 buting itu 2 bungkus itu alahan pada makan lagi. Nah jadi jangan di pikiran kita tuh hendak makan aja lalu memikirkan kayak apa sekira nyaman makan ini, sekira nyaman makan itu. Nah itu adalah termasuk penyakit hati. Kadang kita kada merasa nenek. Kadang kita kada menyadari bahwa keinginan hendak makan itu adalah salah satu daripada penyakit hati. Maka karena bila makan tuh banyak, nah nafsunya tinggi pulang semalam tuh ya kan. Maka bilanya makan banyak, nafsunya tinggi. Bilanya kada tak kontrol, kada nafsu itu. Nah ia berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang pertama adalah syarahut ta'am. Yang kedua adalah syarahul kalam, yakni sangat gemar pada membanyakkan perkataan. Napa toh? Banyak bepandir, katuju baka kawanan, katuju bacucur hatan. Nah itu kawahin itu. Katuju banar. Aur bapandiran aja jakanya dibawa tuh waktunya untuk bersalawat berapa ratus sudah tak puliling tasbih tuh. Tapi ini nampak tak rasa nyaman bapandiran daripada nyaman bacaan baik baca tasbih, baca zikir ataupun baca salawat dan yang lainnya. Nah itu termasuk penyakit juga itu dalam hati. Suka hendak sangat gemar kepada membanyakkan perkataan. Artinya bila duduk surangan tuh rasa kada nyaman.
hendak mencari kawan sakira bepandiran. Ini rajin ibu-ibu pangjolun narancak nangka ini dipulang nih, ya kan? Bila surangan tuh betetapas sudah, basa sapu sudah, bemasak sudah, nah menyurangan lalu menyabalah lawan kawan, menyabalah lawan tetangga, lalu bepandiran ya gitu. Bila surangan rasa kada nyaman, padahal orang nang mencari jalan akhirat, surangan itu nang dicariinya. Nang surangan itu nang dicariinya. Kenapa? Dengan surangan tadi inya kawak fokus untuk berduaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Fokus inya kawak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyurangan itu nang dicariinya. Mung kita kada bila surangan lalu mencari kawan. Kalau para ulama, para aulia, mereka nang surangan itu nang dicari. Bahkan tuh kadang tuh menganggap ma'aur mun ada orang datang lawan sidin. Ya, makanya buat aulia tuh kadang ada waktu untuk bertamu. Di lain pada itu kada boleh lagi bertamu. Nah ada nanti itu. Kenapa? Karena waktu nang lain itu untuk beribadah. Amunnya kada bawa waktu karena seikong datang, ya kan? Seikong datang karena apa? Terganggu sidin beribadah. Murid seikong ada pulang nang datang. Nah, lalu sidin apa tak? Diberi batas waktu sidin jam sekian ke jam sekian itu khusus bertamu. Nang lain tutup waktunya. Lalu kita nang kada tahu diadab, nang kada tahu dibahasa ini, pas datang lain waktu bertamu. Bah ya, ada mandai alim nih ya, tamu kada dihormati, seorang datang salah waktunya. Oh, ya kan? Seorang datang tuh salah waktu. Nah, jadi tuh kadang orang alim tuh mereka lebih nyaman surangan, lebih nyaman mereka itu sendirian daripada berkumpul-kumpul dengan orang lain. Boleh aja berkumpul, amun nang kayak ini nah berkumpul. Boleh aja berkumpul, amun sembahyang berjamaah. Itu mau kada mau kita harus berkumpul nanti itu. Nah selebihnya jangan terlalu banyak bergaul, jangan terlalu banyak berkawan. Karena bila berpandir, nah masuk pulang tuh semalam maksiat, apa namanya? Maksiat muntung. Bila berpandir itu ada salahnya nyata sudah dinyatakan oleh Rasulullah, man kasura kalamuhu kasura saqatuhu wa man kasura saqatuhu kasurat dunubuhu wa man kasurat dunubuhu fannaru aula bihi. Barang siapa nang banyak bapandir maka banyak salah. Itu Rasulullah nang menyatakan nang itu. Ya Rasulullah bila banyak pandir banyak salah. Nah maka bilanya banyak salah, napa pulang tuh banyak berdosa. Bila banyak berdosa, maka neraka yang lebih utama bagi dirinya. Muntung nang halus nih, bukan hanya sekadar memasukkan orang dalam penjara aja, bukan hanya sekadar membuat orang bakalahi aja, tapi nang halus ini bisa membuat masuk ke dalam neraka. Halus saja bendanya ini. Nah, tapi akibatnya orang bisa bakalahian. Ini nang halus ini bisa masuk penjara. Ya kan? Apalagi wayah ini di media sosial, ya kan? Nah, mencaci maki siapa kan dicaci maki, calon mana kan dicaci maki. Nah, bisa dilaporkan orang kan. Nah, apa tuh? Bisa ujaran kebencian. Nah, itu kan? Atau bisa apalagi itu pencemaran nama baik gitu kan, atau undang-undang ITE gitu kan. Wah ini tuh. Nah, jadi hati-hati juga kita menggunakan ucapan ini. Nah, mengkada ucapan iya tangan kita sebagai ganti daripada ucapan tersebut. Jadi orang yang suka dan gemar untuk membanyakkan perkataan itu termasuk penyakit hati. Inya kada nyaman bila kada bakawan, inya kada nyaman bila kada bepandiran. Bertiga, berempat atau bepandiran, ya kan?
Di hadapan ada kopi, ada rokok, pula mah mancar rucus tengah malam nah bepandiran. Kada karasaan kada nih. Ujar ulun Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq itu bila sidin tulak keluar rumah nang di kolom sidin tu batu. Napa jadi bakuluman batu? Sakira kada bapandil macam-macam. Bakuluman batu nah di dalam untung. Bilanya penting hanya dikeluarkan, hanya bapandil. Bila kada penting tetap bakuluman batu tadi. Mun kita kada bakuluman rokok. Nah bila bakulum rokok, iya mancar ucus pandir. Ya kan, kayak kanal pot aja lagi nah. Ya betul. Minta maafan bisa berokok tuh ya betul. Kadang-kala tuh saruan tuh sejam aja baca yasin, baca tahlil aja. Tapi lah ngobrolnya 2 jam betang malaman. Nah ampun rumah anak menutup lawang ngalih, ya sidin belum ngulik lagi. Oh, saruan jam 10 tuntong sudah. Tuan rumah jam 11 sudah simpun rumah dah. Hendak menutup nih, ya ada orangnya lagi di pelataran bepandiran. Hendak kada ditutup, ya hendak muring, nang ampun nah seraba salah, ampun apa nih, ampun pohon ini nih, ampun pohon ke jurang dah. Nang ampun mbak aruhan ini nih, rasa seraba salah. Mbak napa bilang berjaga malam jadinya di pelataran nih tuh. Lalu nang ampun pohonnya hendak mengancing ngalih, hendak kada ditutup, hendak guring. Iya tadi itu seraba salah tadi tuh. Ditutup karena perlu padahkannya mbah aja. Anak mosir kami aja sini, kada mah aja, kada menghormati tamu. Seorang juga paham. Ya betul. Nah, jadi tuh bila besarwan tuh, tuntung imbahan satu tumat kita bapandir, jangan terlalu lawas lagi, bulikan naik lagi. Ya lah. Jangan terlalu terlalu panjang waktunya tuh. Mun bapandiran daripada nang baik-baik aja kada apa-apa belawas. Itu kalau kebiasaan guru sakumpul nah, bila tuntung pengajian ya kan karena sebagian murid tuh nang belum mulik lagi tuh dudukan karena tuh bepandiran. Nah panang dipandirakan kisah-kisah orang bahari, kisah orang nang alim, kisah ulama, kisah ibadah, sehingga untuk dicontoh untuk orang-orang yang mendengar kisah tersebut. Nah itu kada apa-apa. Mun ini napa ada pandiran kahulu kahilir. Pandiran tuh kahulu kahilir napa tuh nang dikuyai ya orang aja, nang disambati ya orang aja. Nang sudah pandiran kada baik pulang tuh menyambati ha pulang. Menghinakan ha pulang. Nah itu nang napa tuh nang jangan dilakukan dah. Itu termasuk napa tadi naranya syarahul kalam. Banyak pandir. Bila kada bepandir sidin, bila kada bakawanan garing sidin. Asa hawai sehari ini ya kan? Pak aja sini asa lambat sehari ini kawan kada dah pulang. Man ya kata menggerunung surangan. Asa lambat sehari ini ya kawan kada dah ini telepon kada angkat ya. Habis pulsa sudah habis memamai surangan ya pandir itu lawan surangan lawan diri seorang aja bepandir. Oh. Lawan diri seorang aja berpandir apalagi lawan orang lain pengennya. Nah jadi biasakan jangan banyak pandir ya kan, bila banyak pandir tadi banyak salahnya. Nah bila banyak salah maka maka banyak dosa. Nah jadi pepandir ini rentan dengan perbuatan dosa, sehingga tadi itu menjadikan hati kita ini kada baik jadinya. Syarahul kalam menerangkan. Jadi antara syarahul ta'am dengan syarahul kalam itu jangan sampai kita untuk jangan sampai kita melakukan dua hal yang ini adalah dianggap hal nang ganal penyakit hati menurut Imam Al-Ghazali. Walaupun dalam pandangan kita ini rasanya rasa enteng aja, rasa biasa aja, rasa kada apa-apa aja. Padahal ini dua macam syarahul ta'am dan syarahul kalam ini merupakan merupakan dua hal yang dianggap besar di dalam penyakit hati.
Yang pertama syarahut ta'am, sangat gemar pada membanyakkan makan. Yang kedua adalah syarahul kalam, yakni sangat gemar kepada membanyakkan perkataan ataupun pemandiran. Jadi jangan kayak apa sekira jangan syarahul kalam. Nah, maka hendaknya kita jangan banyak bakawan. Itu menghindari itu. Kayak apa sekira kita jangan syarahul kalam, maka jangan kita banyak kawan dalam bepandir nang kada bapaidah. Amun pandiran bapaidah aja, nah maka kita kada apa-apa untuk banyak bakawan. Ya, kita ujar ulama badiam lawan bapandir itu punya risiko masing-masing. Bapandir kita ada risikonya, badiam kita pun ada risikonya. Bila kita bapandir, nah maka bapandir ini bisa mendatangkan kebaikan, bisa mendatangkan keburukan. Kayak itu juga amun kita badiam, badiam ini pun bisa mendatangkan kebaikan, bisa mendatangkan keburukan. Maka kita antara dua ini mau kada bapandir badiam, ya kah? Oh, kita nih antara dua mau kada bapandir pasti badiam, amun kada badiam pasti bapandir. Nah, di dalam bapandir itu bisa mendatangkan kebaikan dan bisa mendatangkan keburukan. Dalam badiam pun sama, bisa mendatangkan kebaikan, bisa mendatangkan keburukan. Tinggal bagaimana kita mengolah montong kita nih, sekira bapandir mendatangkan kebaikan, badiam pun bisa mendatangkan kebaikan. Jangan sampai bapandir mendatangkan keburukan, badiam pun mendatangkan keburukan. Bapandir mendatangkan kebaikan. Apa tuh? Baca Yasin, baca sholawat, baca Quran, dan bapandir tentang kebaikan-kebaikan itu mendatangkan kebaikan. Sedangkan bapandir menguyai orang, berdusta dan lain sebagainya, nah berarti itu mendatangkan keburukan. Badiam juga sama. Bila kita berdiam daripada kebaikan, nah maka itu rugi. Tapi bila kita berdiam dari keburukan, maka kita untung. Itu kan? Mendatangkan kebaikan bila kita diam dari kemaksiatan, dari keburukan. Untung kita, baik tak diam kita. Tapi bila kita diam dari kebaikan, nah maka kita jadi kada mendapatkan kebaikan, artinya rugi kita, artinya di situ ada keburukannya. Paham kan ya? Bila badiam mendatangkan kebaikan, badiam mendatangkan keburukan. Badiam mendatangkan kebaikan bila sesuatu yang dipandir ini adalah mengandung dosa, lalu ia badiam. Nah berarti kan mendatangkan kebaikan. Tapi apabila bila ia berdiam tapi dari sesuatu kebaikan lalu ia berdiam, nah maka itu mendatangkan keburukan juga lawan inya, kada baik juga lawan inya. Nah jadi kita bisa memilih antara bapandir lawan berdiam, masing-masingnya harus mendatangkan kebaikan dan berdiamnya pun juga harus mendatangkan kebaikan. Intinya apa tuh? Jangan cari kawan banyak-banyak hanya untuk bepandiran. Nah itu adalah sebuah penyakit hati. Syarahul kalam tadi, yakni sangat gemar kepada membanyakkan perkataan. Nah jadi mengkawat itu kita menyunyurangan. Istilahnya dalam bahasa tasawuf itu khalwat. Artinya khalwat itu menyunyurangan. Napa digawi menyunyurangan? Yaitu beramal ibadah. Itu ngarannya khalwat. Pun menyunyurangan tapi melihat TV, nonton TV, itu kan ada menyurangan ngarannya.
Ya kan? Menyurangan tuh tapi online di tangan HP. Maka menyurangannya pina kurehing. Wah ya ini kata menyurangannya tuh dilihat bisa kurehing sorangan wah ini. Nah, jadi itu nak menyurangan tuh dilakukan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hakun aja bakal kawanan, hakun aja bersama lawan orang lain, bergaul lawan orang lain tuh, tapi untuk kebaikan. Nah, makanya tuh jalan khalwat ini jalan para orang-orang yang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala agar menghindari daripada banyak bepandir. Itu jalan apa namanya? Jalan khalwat tadi teh. Atau lebih bagusnya lagi jalan uzlah. Nah, apa pula uzlah nih teh? Uzlah itu sama juga asing, tapi asingnya meninggalkan kampung teh. Tulak ke padang sunyi, tulak ke gunung, tulak ke hutan. Semata-mata apa namanya? Untuk beribadah kepada Allah itu namanya uzlah. Tapi kalau di kamar raja surangan ada bergaul dengan orang lain kecuali dalam kebaikan, itu namanya khalwat. Perbedaan antara uzlah dan khalwat, bila uzlah ini tulak meninggalkan kampung ke tempat yang sunyi untuk semata-mata beribadah kepada Allah, sedangkan khalwat ini meninggalkan bergaul dengan manusia, menyendiri beribadah kepada Allah, maka itu namanya khalwat. Biasanya jalan orang yang ingin makrifat kepada Allah akan menjalani dua jalan ini. Sakiran apa? Terhindar daripada syarahul kalam, banyak bapandir lawan manusia. Inya rasa nyaman lawan Allah Ta'ala. Inya merasa nyaman kedekatannya lawan Allah Ta'ala di saat orang kadada, nah itu bebas inya, senangnya hatinya. Kenapa? Karena bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa munajat lawan Allah Ta'ala, kadada nang mengganggu inya. Nah, jadi itu syarahul kalam. Caranya menghindarinya jangan sampai kita banyak bakawan nang bapandir nang kada baik kadita. Kalau bisa kita menyendiri, baik itu bakhalwat atau bauzlah. Tapi mun bauzlah ini meninggalkan bini anak pulang tuh anak telantar, nah tuh kada disuruhakan juga itu, berarti itu kan mengabaikan kewajiban juga. Yang ketiga, ghadab yakni marah. Nah, kaina pulang kita jelaskan itu aja dahulu. Jadi yang pertama adalah syarahut ta'am, yaitu sangat gemar membanyakkan makan. Yang kedua yaitu syarahul kalam, sangat gemar membanyakkan perkataan. Agar hati kita bersih daripada sifat-sifat yang kada baik, maka yang pertama harus kita hindari syarahul ta'am. Yang kedua adalah syarahul kalam. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa bihi salafus shalih ila hadratin nabi al-fatihah.